Ania la ketdin? Miting, awan met ti nadakdakamat ni Magi kaniak, Rachel, balasangko. Amangan met no nalipatanna laeng nga imbagak kadakayo, Auntie Choleng. Kaano dayta a meeting aya? Inton Lunes, Auntie. Ay, unayen, sapay Sabado ita. Kasano ngarud a makasagana da tao? Makasagana? Apay, ania ti isaganaam aya, Auntie? Agpareban ken agpamanicureak koma pay, tapno saanakton nga aglanglanga nga ania inton meetingmi. Sika ketdi met, Auntie Choleng. Panagkunak ket saanyon a kasapulan dagita. Ngamin, hatkayo latta met iti kasta a langayo. Ay na, agyamanak la unay iti kasta a naibagam, Rachel, balasangko. Good morning, iha. Naimbag met nga agsapa, Mami. Ita man pay a nasapakayo a nakariing? Wen a, ta siak ti makimiting ita. Busy kano met ngamin ni Dadim. Ania a meeting, Mami? Ania koma pay? Meeting a idiay pagadalan. Ania? Asino ti nakadamaganyo nga adda meeting idiay pagadalan, Mami? Nadakamat ti gayyemmo idi naminsan a nagpasiar ditoy balay. Nalipatak metten nga imbaga kenka. Ania la ketdin ni Rachel aya? Apay a kasta ti reaksionmo, Magi? Dika kadi maragsakan a siak ti makimiting para kenka? Ay, kua, saan a kasta ti kayatko a sawen, Mami. Ala, agawaanyo ngaruden ti agpelles tapno saankayo a maladaw. Adda met gayam ti kabsatmo a balasang, Magi. Ti kunam idi, ket only child ka. Ket wen met, asino ti nakadamagam nga adda kabsatko a balasang? Nakitak a. Saan kadi nga isu ti nakimiting itay? Ay, unaykan, Rio. Saanko a kabsat daydiay. Ni Mami daydiay, ania? Ania? No kasta, Mamim daydiay? Ket wen, apay, saan kadi a madlaw? Pasensiaka a. Ngem, nagubingan ngamin ti langa ni Mamim. Ngem iti sika. Ditaka man laengen. Pagbasuraam manen ti lapayagko a kunakon. Apay a kasta ti langam, Magi? Adda kadi ti dakes nga imbalikas ni Rio kenka? Kunam la asino met a guapo daydiay a Rio, Rachel? Ania ngamin ti imbagana aya, friend? Agasem man ta ub-ubing kano ti langa ni Mami ngem iti siak. Ania? Naibaga ni Rio ti kasta kenka, Magi? Ket wen, panagkunam, asino ti ub-ubing ti langana kadakami ken ni Mami? Ay, kua. Agpadakayo laeng met. Naarjud laeng ngamin ni Auntie Choleng, isu a no agkuyogkayo, ket kasla agkabsatkayon a. Ania? Naimbag pay ni Mami. Uray 45 nan, ket aglanglanga latta nga ubing. Agasem ngay, ta kunada a kaslakami agkabsat. O, mingmingmingannak met lattan, Magi, anakko. Adda kadi parikutmo? Ha? Awan met, Mami. Adda laeng ti nalagipko. Ala, umunaakon iti siledko, Mami. Kayatkon ti aginana. Likliklikannak kadi, Magi, anakko? Saan met. Apay a naibagayo ti kasta? Sipud nalpas ti meetingmi, kasla adda nadagsen a basolko kenka. Madi laeng ti riknak, Mami. Siguradoka kadi, anakko? Wen, okayak laeng. Dinak pakadanagan, Mami. Kumusta ngay ti meetingyo, Choleng, baket? Nakitam kadi ti grado ti anakta? Okay laeng met, Luis, lakay. No maipapan iti grado ni Magi, ay awan ti pagparikutan. Ngamin, naipasana met amin. Nasayaat met ngarud no kasta, Choleng. Isuna laeng ta kasla likliklikannak ti anakta, lakay. Aniaka la ketdin aya? Iti ania koma a gapu a liklikannaka ti anakta? Awan met siguro ti nagapaanyo. Awan met ti ammok a nagapaanmi. Met la gayam. Ania pay la ti pagparikutam, ket awan met gayam ti saanyo a nagkinnaawatan. Luis lakay, rummuarak ita. Sadino manen ti papanam? Awan ti aramidek ditoy balay. Isu a rummuarak pay laeng. Ket sadino ngay ti papanam? Dimo ibaga nga iti parlor shop manen. No isu ti turongen dagiti sakak, o di isu. Ania ka la ketdin aya? Dinuminggon sa metten no agpaparlorka. O, saan a bale, ta kuartak met ti us-usarek. Ken maysa, uray no kanayon nga agpaparlorak, ammok latta met ti responsibilidadko ditoy balay. Saankayo met a baybay-an ken ni Magi. Banag a pagyamanak la unay, baket. Sika met gayam ti lumabas iti paraanganmi, Auntie Choleng. Panagkunak ket naggapukayo manen iti parlor shop, ania, Auntie? Wen, naggapuak nga agpayso iti parlor shop, Rachel, balasangko. Ad-adda nga inmubingkayo manen iti kasta a langayo, Auntie. Saan a madlaw a 45 yon. No siak a mangkitkita, kasla 25 yo laeng. Shh! Dimo met pigsaan ti saom a, Rachel. Amangan no adda makangngeg iti ibagbagam. Sapay dida ammo a 45-kon. Ania? Ni Auntie Choleng met. Malalabsanka pay, ta adda nasken nga aramidek idiay balay, Rachel. Sige laeng, Auntie, aggan-anadkayo. Nakaidasarakon iti kanentayo, Luis lakay. Magi, anak. Agyamanak la unay, baket. Makasidaak manen iti naimas. Ni Magi ngay? Rimmuar. Adda kano ngamin ti homework nga aramidenda iti gayyemna. Ah, kasta kadi? Apay, saan kadi a nagpakada? Ha? Ti kunak, saan kadi a nagpakada ni Magi kenka? Nalipatanna la siguro ti nagpakada, lakay. Domingo ita, Magi, anakko. Apay a dika pay la nakasagana? Sadino ti papanantayo, Mami? Oh, sadino koma pay? Mapantayo makimisa. Ha? Wenno, adda kadi napateg a lakadmo ita? Wen, Mami, mapanak iti ayan ti gayyemko ita. Saan kadi a napanka iti ayan da Rachel idi kalman, anakko? Wen, Mami, ngem saanmi a naileppas day homeworkmi idi kalman. Isu a mapankami manen ita. Kasta kadi. Meeting kano met dagiti parentes inton umay a lawas, Magi. Manen? Ket wen, no husto ti nangngegko, maipapan iti graduationtayo ti pagsasaritaanda. Asino ngarud ti makimiting para kenka, Rachel? Ni Lola a. Kasano met ngamin, busy ni Nanang a makisugsugal. Sika ngay, asino ti makimiting para kenka? Diak pay masigurado no asino. Ni Auntie Choleng ngay, saan met siguro a dakes no isu ti makimiting. No ni Mami ti mapan, amangan no panunotenda nga alalaynak. Ngamin, nakaar-ardiod ni Mami ngem iti siak. Dimo ibaga nga ikabainmo ni Mami, friend. Saan met, friend. Nakababain la ngamin. Ta no kasta nga agkuyogkami, kasla alalay ti panangkita dagiti tattao kaniak. Mabalin kadi a makasaritakayo, Daddy? Maipapan iti ania, Magi? Mabalin kadi a dakayo ti makimiting inton umay a lawas idiay pagadalan? Sa pay adda ti trabahok. Nalpas ngaminen ti day off ko. Kasta kadi? Ni Mamim ngay, sigurado a kayatna daydiay ti mapan. Saanen, Daddy. Ne, apay, ibainmo kadi ni Mamim? Saan met. Diak la kayat nga agruprupaak nga alalay no kasta nga agkuyogkami. Ania ka la ketdin aya, Magi, anakko. Ket no bagay met ni Mamim dagiti kawes nga isusuotna. Ammom kadi, kanayondak a kantiawan dagiti katrabahoak. Hot kano latta ni Mamim nga uray addan edadna. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, apo? Adda la ti napateg nga umayko ibaga kadakayo, Lolo. Ay, ania dayta? Mabalin kadi, a dakayo pay laeng ti makimiting idiay pagadalan inton umay a lawas, Lolo? Apay a siak ngay? Adda met ni Dadim. Adda kano trabaho ni Daddy. Ni Mamim ngay? Saan a mabalin ni Mami, Lolo. Maniaka la ketdin aya, apo. Nakaar-ardiod unay ni Mami. Ay, ania la ketdin aya. Ay, gagangayna. Agpapintas ni Mamim tapno presentable. Apay, kayatmo kadi a lusiang ti langa ti inam? Ay. Ala ngaminen a, Lolo. Dakayo lattan ti makimiting para kaniak. Ay, pasensiakan, apok. Ta uray kayatko ti mapan, diak met kabaelan ti agbiahe wenno magna iti adayo. Ket, nakasaritam kadi ni lulongmo, Magi? Wen, napanak iti ayanda itay. Ngem uray ni Lolo, dina met kayat ti makimiting. Dina kano ngamin kabaelan ti agbiahe wenno magna iti adayo. Kasano ngayen dayta, friend? Kapilitan a ni Auntie Choling ti makimiting para kenka. Wen ngarud, no choice a, friend. Okay laeng met ngamin no ni Auntie Choling ti mapan, friend. Awan met ti dakesna. Okay kadakayo. Ngem no siak, saan nga okay. Wen, pudno a nakaar-ardiod ni Auntie Choling, ngem at least, ammona ti responsibilidadna, ken sakto laeng met ti kinaardiodna, friend. Basta! Ay na, Magi, maapalakto pay kenka. Ngamin, ammo ni Auntie Choling nga aywanan ti bagina. Saan a kas dagiti dadduma a nanang dita. Didan masango ti agdigos, ta ti laeng met bisioda ti in-intunarenda. Apay a kasta ti langam, Choling, baket? Bagayko kadi met laeng ti jogging pants ken long sleeve a badok, Luis, lakay. Kunak man no makimitingka ita? Wen, makimitingak ita. Apay ngarud a kasta ti kawesmo? Sa pay nakabonet ken nakatsinilaska? Wen a, tapno saannak nga ibain ti anakta. Nasaysayaaten ti kastoy, tapno dina ibaga a nakaar-ardiodak. Ania? Ay na, pangaasim, baket. Saan a maibagay kenka ti kasta a kawes. Ania ngarud ti maaramidak ngay, lakay, no kastoy ti kayat ti anakta? Sigurado nga ibainnaka ni Magi iti kasta a kawesmo. Agbadokka iti kasta, samusaren ti nginginayon a bagmo. Ay, saan a maibagay, baket. A sino ngamin ti nangibaga nga usarek ti nginginaen a bagko, lakay? Daytoy eco bag ti usarek. Ania? Kitaem no asino ti sumungad, Magi. Mami? Naan-ano ni Auntie Choling? Apay a kasdiay metten ti kawesna? Sa pay, eco bag laeng ti bagna. Ay, unayen ni Mami. Saan metten a hot mama ti langana, friend. Amangan met no inupaymo ngamin. Ditoyka pay laeng, friend. Nasken a makasaritak ni Mami. Nakababain ti kastoy nga ar-aramidenna. Unaykan, friend. Ti kunam kaniak idi, nakaar-ardiod ken nakaporporma la unay ni Auntie Choling. Ita a simple laeng ti kawesna, dimo manen kayat. Saanka metten a maaw-awatan, friend. Saankayo met a naggiddan ken ni Magi a nagawid, Choling? Wen a, ta dina kayat ti makigiddan kaniak, lakay. Ay, unayen ti kasta nga ugali ti anakta. Ibaindatan sa metten a dadakkelna. Bay-am pay laeng ti anakta, lakay. Ay, saan a. Nasken a makasaritak dayta a Magi. Saanen a nasayaat ti kasta nga ar-aramidenna kenka, baket. Awanen ti respetona kenka. Saanen, lakay. Siakon ti makaammo nga agadias para iti anakta. No kasta la kanayon, ay awan a. Dumakkel ti ulo ti anakta. Imbes nga agbalin a proud kenka nga inana, ta ammom nga aywanan ti bagim. Ngem saan, ta ibainnaka pay ketdi. Busy kay kadi, Mami? Saan met, Magi, anakko. Apay, adda ibagam? Pasensiakayon kadagiti naisawsawangko, Mami. Ha? Kanayonkayo lattan a naka-long sleeve, naka-jogging pants, ken nakatsinelas. Saankayon nga aglanglanga a presentable. Kas koma idi naudi a meetingyo, nakatsinelas-kayo, ken naka-eco bag-kayo pay. Maawatanka met ket, Magi, anakko. Kabaelak a baliwan ti panagporpormak tapno laeng dinak ibain. Anusak lattan ti agtsinelas ken ag-long sleeve no isu ti kayatmo. Ay, saan, Mami. Isubliyo ti sigud a panagkawkawesyo. Ag-make-up-kayo no kayatyo. Ag-heels-kayo ken agbistidakayo. Iti kasta, presentable-kayo iti imatang dagiti tattao. Siguradoka kadi, Magi, anakko? Wen, Mami. Na-miss-ko ngaminen ti sigud a langayo. Agpasalonkayo manen. Saan nga issue dayta kaniak ita. Ay na, agyamanak unay, Magi, anakko. Ti napateg kaniak ita, ket ammoyo ti responsibilidadyo kadakami ken ni Daddy, Mami. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.